Ngihambe ngidlula yathi insikani ngadlula ngibheka uRU mina base sibuya na uRU ubheke phansi lapha Enzile ngenza uRU and phansi ulele ubheke phansi ke lapha phansi awumanga kanje uphansi thina siyibonile ulele ubone ukuthi ke ulaphi iphothe likhulu ke wona Jonga insikani ukwazi nazaba niqalele bani bedirect utambuthe kwakuhuha wathi kwakuhuha seku RU believe nokulonga uwodukayo hey ngidlule bheka ngaloso sikhathi mina ngijaha ukuthi ngizoshaya ishot la ngihlale ngirelaxele untsikane ngiyawubona nje uwona ungaka mzulu untsikane mngaka iphothe lemhlophe abantu bangitshela ngo-RU mngaka mzulu ngayifumani lula la RU hayi ngihuha ngoko sengi-RU ibheke phansi manje size sayivusa sayibheka ngaphansi ubuza hayi sivusile ngexesha yokuchama ndithe hayibo ungaqandi nguyilandi leli pha emhlophe uqala befuna ba abafundi bokukhwela noAndi wena usitha wena ujabula masilahleka hayi suka awubomvu sikade ukuphambana nomzoli la Definitely. Angumntu wesizwe. Angumntu wenkonkosi. Angumntu wesizwe. Nilelena. Oh, nilelena. Ay, nilelena. Oh, balelena. Ay, balelena. Oh, balelena. Balelena. Balelena.
Hayi cha. Mahlelehlele. Oh, nababantu besizwe. Nababantu benkonkosi. Intani? Elisikisika balazi iphini. Nangumntu wenkonkosa. Nangumntu wesizwe. Meet the Zibazana in the morning. This is the Zibazana in the morning. A whole Zibazana woke up because kaloku kuzavuka bani. Who must cook? Who must cook the whole? Who must cook the whole pot of the whole cow? Ababantu besiza, ababantu benkonkosa, ababantu besiza, ababantu benkonkosa. Usululu uzizele ke apha. Okay, we are reporting at Barton's KwaMaqhosha in Petty Ngushwa, where we do the samp and beans. And this is the Ziba in the making. In the finish. Where I told pants. This is the Ziba ngokwenziwa in the making. Yes. But don't worry, the Zibas of today banxiba Adidas eziko. That we accept. That one is acceptable. Yeah. Yes, le nto besiyifuza. Outfit zenu ungazawulunga namhlanje. Siyanyanzeleka. Bengathanga abantu bazafika ngo5. Bethi. U5 bethi. Nathi sifunga same. I-alarm yethu ibisi ngo5 saphuma nyane endle. Naphuma ngo5. Hey, Awubethile 5. These are the ntaba of the Barton's village KwaMaqhosha. Reporting live. This is definitely not the Zibazana. And this is definitely not the Zibazana. But let's go and meet the Zibazana. Hi. I am. I love it. I'm not the fly. I'm not the fly. Bye. I'm not the Mara. This is not the Zibazana. The beauty Zibazana. This is definitely not the Zibazana. Yes. This, ha. Laugh with me, ha. This is the Zibazana. You would think the Zibazana is that person like a blind that doesn't wake up when others are cooking a cow. But not this one. Yes. But not this one, sweetheart. It doesn't happen.
Ayibona ba lento lomgidi saqala sichithe kuyesingene emshadweni andiyazi. Babo lungasekunene nongasekhohlo ube so usithi kuye ingathi ngizoba mnandi lapho kwaMahlelehlele. Hallelujah. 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 Repeat ke tofana awu zanga ngayibona i-double barrel yamakhala amabini akhutshwa ngeminenye yayiqala namhlanje kakhwaba izandla abuyela abantwana bethu. Haleluya. Ngibone ke into bawupepa kuzoba mnandi xa ndifika. Andiyazi noba mhlawumbi ngenxa sinamakhwala amabini ndizifumene iiplate ezimbili. Kanti awu thina le ndithi xa ndiqala ufika apho ndakhawulela ekuthini ndilivile ke ivumba lenyama ndisangena ndakrwecutele ndabanayo ndathi konakele kuhlala sawusebenza namhlanje. Yaleke ndasuka phaa uwawukaye kulaa ronda apho awufumana manje sendisaqala uhlala phantsi yazi ndathi awu ithina le nto leyo yimfihlelo. Yafika umakoti othile phaya xa ndiqala uqwanya ndathi mntasekhaya uzandithingi ngoku wathi nathi kofu ndathi okay it's all right. Ndajonga phansi xa ndiqala uqwanya ndathi wajinja ndathi hayi bo. Ndathi xa ndiqala ujonga phansi uqwanya yazi iplate yenyama ndathi awu. Ndathi xa ndiqala ukuthi yazi iplate esibili ndathi what is this? What is this now? Where am I? Bethuna samkelekile apha ndibona ke plate ezimbili xa sithi anikakhwala amabili. Guys you're welcome man. Ndibona ke details ngoba ndihamba kuhle kakhulu. Thank the Lord for your lives. Hallelujah. Andiyazi ke izindlebe zivelaphi kodwa sizawubona apha eprogramini. Bazithathephi ezindlebe. Ngicela kumnikazi wazo izindlebe uzawuchaza apha eqongeni. Seyithi ke xa ifike ngithanda ngoya ngexhoka apha kumzawuyazi ke ukuba zivelaphi lezindlebe. Ngicela sonke sibene ngenyawo. Sawuqala ke iprogram yethu ngokusesikweni. Sixolise kakhulu babe kanti siyaqala ngexesha kodwa ngiyakhondo yona ngileyo imnandi ke nabantu ukuthi xa useprogramini ube nethemba ukuba ikhonto zayo uzohlala kweso situlo
uyazi into ayikhona into etheni class into etheni class cela sine nyawo kumboko ke sinawo umnye naye ikwari yamphangaselwa igama lami mna lokuqala ndikuLusizo wakwaKhango Lusizo Khango ndicacise kakhulu ke abantu bayathanda bazala wam uphindwa ndimi ingakumbi xa ndithe andathetha endaweni ndafika ndazithulela umzamo wakhe lo umnquthu umlanjana bakhona makazi bam bethu noludawusi apha ndingusibani sibani babini abantombi apha sekhaya Othandekayo isenkosi yethu Yesu Kristu egameni likaYesu sinika wena indleko sinika wena izulu ngoba Nkosi kufanele usisiqalo sisiphelo ngu-Alfa ngu-Omega sibulela wena usikeza ngosuku lihle lizolileyo sithi Nkosi semandla namhlanje wena uthembekile unyanyisa uba uyingcwele zasekise izithembiso zakho khe yakuba nathi ude kupheliswe iphakade sizothi Nkosi sihlangene sizifenele silingamabandla sizothi Nkosi ngabantwana asosiqhela kodwa kukulela wasithandaza sithi makaye ehlathini bephile makabule bephile wena Nkosi yazimemele yini ithandazo yethu ngoko Nkosi sithoba sibhekaneni kaYesu Enkosi somandla ubana abantwana balondoloza bagcina bakhusela khona sivileyo baphazamiseleyo esihlathini sibulela bonke Nkosi abantu obasebenzisile ukuze ngosuku bawingcwele abantwana babuye bephile intsikelelo banabantwana abangamadoda siyakholwa egameni kaYesu bawingcwele ukuthi Nkosi lelizwe ngenxa yamadoda wafuna indoda bawingcwele ukuthi inethukeni
Otata bonke abakule nkundla ukwethu namhlanje nomama bonke loluhlala kokwethu lonke bephuma kundawo ngendawo bese kwelikhaya lakokwethu ngesi sizathu ndiyabulela-ke kakhulu kuThixo onamandla onke ngoba akufikanga namnye enamkrwelo bonke bafike njengoba bebephuma kundawo ngendawo ezahlukahlukeneyo. Angingeke ngazama nozama uba ndibacalucalule ngoba kungatshona ilanga. Abantu abalapha banamagama amaninzi kakhulu. Mayibonge Nkosi yoxolo. Haleluya. Yaye ndingamile uba bamkeleke babe ngaphakathi. Kuthiwa mandibamkele itsho le family yam utsho yona yathi wena sizawubeka wamkele abantu bonke ndiyabamkela bonke abantu abalapha egameni lenkosi yam uYesu Kristu. Haleluya. Ndiyabamkela bonke abantu abalapha. Ngena ngaphakathi. Let's go. Hallelujah. Nkuhle kolomebe nathi. Ngena ngaphakathi. Akubhujwa ngapha namhlanje. Awubhujwe ngeimini. Namhlanje awubhujwa. Yona-ke akomnandi kuba uma uthetha ngento oyaziyo unokuthetha ngento oyivayo ongayazi. Hallelujah. Ikhilo lefamily yathi ukugqibela uze ubaxelele ukuthi yintoni le nto yenza. Okay. Yabona-ke xa ndizawungena kule ndaba yokwalula makabonge uThixo. Ukholo lwam alufikanga ndineutral. Ndifike ndingekho ku-neutral. Yes, man. Ukholo lwam alufikanga ndiku-neutral. Lufike ndisegerini. Yes. Ndifike ndisentweni. Futhi alufikanga ndiyikwekwe. Ndikhulela apha ndayikwekwe ndala ndilapha ndithetha xa ndizawuthi 30 ndizele. Ndaqala ndacinga ngokudoda. Ndelukake ngendlela endiluka ngayo. Ndiseluswa ngayo. Ndiseluka khona abantu. Ndiluka ngale ndlela. Makabonge uThixo. Nabantu ndilukile. Ekukhuleni kwam ke ngoku ndahlangana nabantu. Mandithi ndiyadibana nevangeli. Ivangeli endenze yandikhupha kulaa giya ndandikuyo. Okay, man. Ndaphuma kulaa giya. Ndangekho kuneutral ndasegiyareni. Okay, man. And ndandihamba. Ndandingasitshile. Makabonge uThixo. Ndaphuma kulaa giya ndandikuyo. Haleluya. Ngoba bathi abashumayeli yathi into kabawo mkhulu wani. Yathi into kabawo apho. Yafundiswa. Yafundiswa ngoba akukho nto indoyisa njengezwi likaThixo. Yandoyisa lona phela. Uthetha namthetha ngezwi likaThixo uzondoyisa. Kodwa uthetha into zakho uzondoyisa ebomini. Mayibonge Nkosi. Yafundiswa elithi indoda ke iphuma umphefumulo. Amen. Iphuma umphefumulo indoda ithi qemekele ile phike. Wayicacisa lento lomfo ukuba
umuntu ngamnye kudingeka uba makamkele uYesu ukuze kuthi ekufeni kwakhe ahlangane namadinga kaThixo. Ewe mama. Ngaphandle kwaloo nto akunakuya ezulwini. Wathi into zimbini amadoda amabili yaye anamandla woyi-2 nguYesu noSathane. Wathi ukho uSathane uba aphikise uYesu. Ukho uYesu uba amele izulu. Makabonga uThixo amele zasezulwini. Ukho uSathane uba atshabalalise agile akhabe aqubuke izinto zikaThixo. So xa ufa lokabawo usifa ungena Yesu ungabamkela kuYesu njengenkosi nomsindisi akunaThixo akunazulu. Haleluya. Makabonga inkosi yexolo. Yathethwa ke le nto kum yathethwa yaphila. Nkosi. Makabonga uThixo. Amen. Ndayiphila andanela kuyazi. Yeah. Haleluya. Andanela kuyazi nokuyithetha kodwa ndayenza. Yes. Ndayenza apha phakathi kwabantu. Andacela umntu uba makandincedise. Nale ndoda zandiyicela yaseyikholwa le ndoda ngelo xesha kodwa zandiyicela kuyo yefa ngomntakwayo uba ndiguqukile nam mayongwe. Amen. Inkosi yoxolo isikelele. Yiyo laa nto ke makholwa kuthe ekukhuleni kwam ndakuba nehlakani. uThixo wasipha amakhwenkwe wasika amakhwenkwe. Ngelo xesha ke mna ndinama-60 eminyaka ndizelwe ndamkeli ndahlangane ephangeli fumana abantwana bangamakhwenkwe baninzi akamnye wabathathwanga nabalapha ebulalini nabalapha efemelini. Ndingakhe ndabaphamisa uba kungaphambi hafu yabantu. Makabonga uThixo. Amen. Haleluya. Lamngena izwi likaThixo kum ndathi bantwana bam ndingenwe lizwi likaThixo. Asendimongelileyo ezwini kodwa izwi likaThixo kungene lona ngaphakathi kwam. Ngoku impilo yam iselizwini itshintsha yonke into kungoku. Inkosi isikele ndabaxelela abantwana ngathi hayi nina intliziyo zenu zezwini uyamkela le nto ndiyiyo impilo zasekhaya ngaphandle kokuba ke ngumntu ozawuba mhlawumbi uhamba elandela lapho esicela kumprofeti Isaya ethi vani mazulu bekani indlebe ehlabathi ngoba kuthetha uYehova uthi ndizele abantwana ndabondla ndabakhulisa kodwa bathe babo badala bahlukana nam waphiphukelana nam. Ndithetha ukuthi bathe babo badala umthetho wam behlukana nawo. Mayibonge injalo into ayithetha nguyisayise ikhona eqhubeka ngoku sithethayo apha elizweni lonke. Mayibonge Nkosi. Makabonge Thixo. Phaya ndinamadoda asixhenxe eyokugqibela usanele eyokugqibela usanele abaphambi kwakwekhululethu baphambi kolelethu ukugqibile baphambi kokugqibile ukusamkela baphambi kosamkela ukusicela amadoda asixhenxe lapho kodwa amadoda asixhenxe akhona kumbulelo ndimlibala. Haleluya. Ndaphila ke loo mpilo bayibona abantwana bam uba yiyo le kodwa yaboyisa ke bona uba bayiphakamise. Makabonge uThixo. Bayihlonipha apha kumkha kodwa yaboyisa uba bayiphakamise ngoba inobunzima elulanga. Makabonge Nkosi yoxolo. Ndisho ukuthi ke le ndaba yolwaluko asiyonto yabantu asiyonto yakwaMahlelehlele asiyonto yasesiXhoseni asiyonto yakho naphina kodwa nguThixo owathethayo. Ifundiwe apha ekuseni ngotata bam efundile amadoda bayihlathini asiyaleza sixelela amadoda uba kwenzeka ntoni ukuze
uhlaziye ulaluko olwalukhona kha kwamakhuhambo elabangela uba amadoda angenziwa aphendleleni kwakho ingxaki elaphendleleni akwenziwa amadoda uthi ke ngoku uthixo wakhola xa uhlaziya lomna uthi lo mfo makenze uhlaziyo lokwaluka inkosi yoxolisikelele Amen. lazi ngolo hlobo ke olwaluko siluthembile futhi ngolo hlobo inkosi ekutheni sesibela Intoni nabangela Intoni nabangela sesibela Intoni nabangela gift ke eyoprofeta ngiyakuzela abaprofeta ngithatha ngoba uyithi le mali ngapha yebonus sizawusoka abantwana namhlanje hayi ukuthi ngathi amen beyithi ngapha yeke lingapha ndiyayibona imali kodwa inamandla lingapha ngoba lingapha ikhe yabheka nangapha hayi qhaba izandla imali Kala kwakunento isitereyidweni imali okanye ibhokisi umsasasi ibhokisi okanye imali umsasasi ngifuna manje sisaqhuba le program ube ne-picture xa singena kulaa yure yamabhaso uqonda uba heyi into elizanayo inzima kakhulu imali ezayikhupha namhlanje sikhe ngumgidi kaLufefe noKaBusa qhwaba izandla kakhulu emgidini sizawuphela namakrwala akhe Ake ngokuthetha ndizanjalo apha ndakhumbula phaa ngo-1970 egameni likaYesu waseNazarethe amen phaya eGolgotha yavulwa indlela yegazelo phayo Yeah.
Ikamwezi ifani ngunoko isiduko ngubudabane nomkhwemnte ndisindisiwe uYesu inkosi ebomini bami. Ixesha yi-1:15. I'm sure by 20 December sengigqibile. Ivesi zimbini zintathu ziqhelekile. Ukho abantu ke basandophuma esikolweni mhlawumbe bazanijonga i-context yami. Sizayiguqula. Sokuqhubela ngayo i-context. Noko sendineminyaka eyi-15 kumshumayeli. Sendinayo indlela yokuyiqhatha xa abantu belambile. Andifuni ke nitye inyama ndithi laa mfundisi uyewatsala. Ivesi Isaiah Sibari chapter 60. Andifundela nje uverse 1 uphele kuverse 4. Isaiah chapter 60 uverse 1 uphele kuverse 4. Ndifumene Sibari? Sengidini kaloku. Akho mzalwane uKosibaya. Hayi fume. Ezifoni bazalwane ngicela uxolo. Siyahamba nge-network. Ithi ke that's okay. Sukume ukhanye kuba kufikile ukukhanya kwakho nobuqaqawuli bukaYehova uthe chapha kuwe ngokuba uyabona ubumnyama bugubungele umhlana isithobothobo sizigubungele izizwe kuwe uYehova uthe chapha ubuqaqawuli bakhe bubonakele phezu kwakho kuwe uYehova uthe chapha mandikuqule ithi ke kuni uYehova uthe chapha itext bombaleni awuniki background iBhayibhile ithi uchapter 60 kaIsaiah uThixo ungena umnqophiso phakathi kuye nebandla lakhe wathi ababhala now zizinto zimbili uThixo angena kuzo kulomnqophiso lebandla likaKristu. Number 1 uthi ukukhanya kwam awuthi chapha kuni. It's a covenant. Number 2 uthi uThixo mawungafiki nje ukukhanya kuni makwande kuni. Andiyazi uba ndiyafakana na. Zinto zimbili uThixo angena phansi kwaso apha between yena kunye nebandla. Uthi uThixo makungafiki nje ukukhanya kuni. Seven, ukukhanya makuhambe nalento kuthiwa enlargement. Mawande njengebandla. Now, ndizothela namadoda ke namhlanje. Ndizothela namadoda ndiwaqhube bumnyameni. Ndiwofela ukhanyeni. Now, ndibonele njena ukuba qhube bumnyameni. Ndithi kubo, may my God enlarge your territory. Amen. Now, kunezinto esibalulekileyo ndifuna sizijonge ethetheni lendoda apho. Now, kunesensho ubana xa ndifundayo le ndawo abantu okanye ibandla belingekho kwiposition ekumele ukuze libe kuyo. Nawe navalana. The position ithi suka ume uthi khanya. Ngamagama your position as a man. Indoda ifuneka bumnyameni. Mantala kwenda. Amadoda bumnyama yabonakala. Asiboni nje ngokuthetha. Sibona ngezenzo. Uba le ndoda ihlele bumnyameni. Na uthi Thixo kunibusa. Sukani bumnyameni. Imali ebukhanyeni. Ngamagama take your position as a man. Ukuba uyindoda awunaposition
uyindoda efuna umwazi efike kuthola umwazi. If you are a man, you don't have a position. Namhlanje siphethe ngamadoda ongaziyo noma yi-EFF noma yi-ANC. Amadoda anjalo dangerous. Ngoba amadoda anjalo afuna umbutho opposition. Because I want a position at the moment. Now I'm saying to you guys, take your position. Sure. Now, if I be the thousand, they wanna. Tina, I should be chapter 5. I think I want to see, I'm not okay. You're the last time, I'm going to corner. The Mabutan to Mumma Felukai. But that's a figure. Who made a mess of that? The daughter. Okay. Take your position. Now, the position here too. I am in the Ukanya Kupenda. The position here too. Ihamba kunye. Iti Omar chapter 8 verse 18 verse 17. Iti katina ke. Kuleka versikulo sizindlalifa. Nangaphandle kwendlalifa nje kuphela. Sizindlalifa kunye noKristu. Kama yamagama tasihamba siyamadoda. Iposition yami ithi ndinelifa elingashwanga nabantu bantu. Ndinelifa endilikwe nguKristu. Now, ilelifa ke alijiwe ilifa mneherafi. Ilifa lijiwe umuntu kafileyo. And then kuthiwa abona abantu balungileyo kuba balifumana ilifa abantu abathile. Now, eyethu indoda yafa. Ayona nje ukufa. Usibona silapha njena sihlifa. Ngoba sihlale kwindawo enelifa. Uma uyindoda awusazi iposition yakho uzawuphosa. iBhayibheli ithi yonke yofu ihlabathi nenzaliseko yayo. So ubusana ukuthi iposition yakho as a man must be able to say ndinhlalifa kunye noKristu. Kodwa uyindoda ungabi indoda nje ekhangelwayo kuthiwa ukuthathe lapha kuthiwa uyena eduka takucela kwisibane ngoba amadoda ayaduka. Indoda must know her position. So if you are a man, leni bekwenziwa phayisapha into nje eyona game le ngosingene kuyo because sawubona uba nihamba njani na and sawubona ubana iposition yenu kwethu na indawo ubudoda indoda mama ibambe iposition yayo indoda sesibambile busa sibambe iposition zethu ukuthi kunoba kuyehlelo loba kuyenyuka ubambe utense ngokutheni udima ubambe isidima sakho sobudoda yabantu basabantu indoda iyatensa indoda iyanyamezela indoda ibambe ipheni indoda ngoba theni ibambe iposition yayo. If you don't have a position uzawufamblisha kubonisa nje ngoba awubamba ngaposition nawo nasi izinto ke ezifumana ka position. Nasi izinto number 1 indoda ayifika kule position must be able to uba ikwazi ukuthi repent. Ukuba uyindoda akwazi ukwenza inguquko awuyondoda ehamba noThixo. Indoda ehamba noThixo indoda ekwazi ukuthi ikolo Thixo nonile ingonile nje ukaMaqhosha izono zayo ikaMaqhosha nezono zegeneration elandela emveni kwayo. Amen. Ubudoda akulithwa ngemali. Ubudoda sibona into yobana ingotsini yakho uhlele kanjani nakuyo. Siyamadoda afuna ukucela inkolo ecaweni angafuna ukucela inkolo kuThixo afuna ukucela inkolo ecaweni. Now uthi uPeter ngicela amanzi bawukhombe nawo ushumshwapha. Uthi uPeter Upeter chapter Uzenza chapter 2. Uzenza chapter 2 verse 38.
Ulupinde ka ufika umoya engcwele ngala mina. Bawumaya. Ekesha kuhle umoya engcwele. Uluthixo uthi Peter into yokuqala enomani yenze. Ngokani? Dithi mina ngicela benokuthi into yokuqala izandini namkelisa umoya engcwele. Uthi into yokuqala must be able ubana uguquke. Na inguquko ke wayedla ngokuthi 40 ebalisa. Uba ujonge left, mawuguquka uyajika. Ujonge right. Ngoba utheni amanye amagama zonke uthi Paul ndithi ukubawela ukwenza into ezinhle. Isithi Paul ukwazi kusukuvela into ezinde. But ngenxa yamandla enguquko endibambayo ibe le nguquko lindenza into yokubana ndihlale. Hallelujah. Inguquko. Indoda Musa nawe kubakana noLufefe uThixo indoda must be able uba ethi repent. Kombe ke kuwe ke indoda irepenta kaninzi. Indoda urepenta ucela uxolo kuba bantu ubonileyo. Uphinde ubuye ucela uxolo kuThixo. Ndikuthisha lo nto namhlanje. If you are a man, you must be able to take uthi bawo nonile. Uthi indoda ebuDavida yathi ubhaqwa uba ikhonto enzileyo. Yathi emveni bayibethwa umprofeti. Yathi le ndoda hayi ngenzeni bawo. Yathi kumdala Nkosi inhliziyo osigacela umuntu lobana usungawuthatha umoya wakho ngaphakathi kwami. That's the spirit of a man. A good position in right noThixo. That's the spirit of a man. A good position in right kuyo noThixo. Number 2. Kule position sikuyo sikamadoda. We are called to witness. Asonele njena bawujola uba siguquke kule position sikuyo. Yiposition yobana emveni basiguqukile. There is a way of indlela masiphile ngayo. Yobana sihambe siye kuzo zonke inhlanga. Sifike sibaxelela abantu bana kuku Yesu osindisayo. Hayi lento sikuyo. Abantu abazazi nobana basindisiwe nabasindiswanga. But as a man, madoda, you must be able to tell about the story. Ndiyathanda ukuthi amkhulu. Uthe xa bethela kuyo nani bayizansi. Wathi ikhona imbebe itshalile bakuni. Uthi abenzukulu libuye wazoyithatha. Ayifumani uba imbewu ebeyitshalile siphumile isiqhamo sawo. So ngithela amadodazana uThixo. Now uThixo will only use you when you are able or when you are available for him. Ithi ngombe sicula apha. Ithi dlala ithini ibithena ngena sike lobana kuzaba khona komnangaza ngamathe. If uThixo you are not able ukubana akuvumela ukuthi kuba usebenzise. Now iBhayibheli ithi masiye kuzo zonke izizwe. Now into ngoke usenzo chapter 2 verse 40 uthi nina nakamkela amandla kaThixo akuba umoya engcwele ngaphakathi kwenu. Uthi ngokuThixo nibe ngamandla kum ukususela phi eYerusalema ukuyoyike kwelibajulu. So in other words, we are called to witness ilizwi kaThixo. Namhlanje ugcwele icala kuneliswa ngabantu instead of witnesswe ngelizwi likaThixo. So as a man, if you're in a good position, God will use you. God will use you to be in a better position to witness ilizwi lakhe. Number 3 kanigqibezelayo. God will use you to heal the nation. God will use you to heal the nation. If you look at South Africa, ilizwe liyagula. IBhayibheli yami, God, amehlo kaThixo are to and from, looking for a man, the man that he can use. Now our nation is sick. It needs amadoda. Amadoda azoma athi icebo likaThixo lihamba kule ndawo. Now icebo likaThixo ke alihambi ngaphandle komnini walo. If you are not found in the right position,
You will not be able to heal the nation. We are called to heal the nation. What? In what? Chronicles chapter 2 verse 7 chapter 7 verse 14. What if my people who are called by my name, who are bathe basithoba basika bani uThixo uthi ke uthini uye kuyiphilisa iminyaka yabo. God will heal their land. Ilizwe siphila kuyo liyagula. Mhlawumbe uthi yabantela ngomhlaba. Andithethi ngomhlaba, ndithetha ngoAdama. Indoda. Because umhlaba wakhiwe phezu kwendoda. Okanye indoda yakhiwe ngomhlaba. Let me tell you, let me take you back. The Bible ithi emveni bakone umama uThixo uyafika ukhesa umama uthi wena uyawuva ubuhlungu tawuzalayo but kafikele endodeni akathi nje kuphela uba yawudlubila kwabenzibalo uqale ngokuthi curse is the ground le ndoda ihleli kuwo curse is the ground. Now that is the reason why the second Adam or the last Adam is ukuze izophilisa umhlaba. In other words, God is looking for a right material that when he rises, he's gonna build the nations. Material right indoda, not material in the son, not material in the but the right material. Material ihamba noThixo. Madoda, ilizwe liyagula. Ilizwe lifuna uThixo. Ilizwe lifuna amadoda ehamba noThixo. I'm impressed. Kabizandla kakhulu bakhona. Hallelujah. Abantu abanamabhaso ke bazawuza apha babhalise uba ke umuntu okhoyo kwifamily onebhaso. Is okay, all right. Dikhuphile ke imali ikhalile nibonile? Yes. Imali. Did I promote payment? Yes. Aha! Milisela! Round one.
okanye benisenza phase 1 but ke siyanika upause because yayazi uba ningabantu abathanda iphase ngephase saninika upause ke ngokusikele kuphase number 2 malibonga lenkosi masivule umjike ngoku mhlawumbi kubantu abathathu abazawuza ngaphambili siyaqala abantu abadala yokuqala mhlawumbi siqale ngomama abazawuza abafuna ukuthi babe namazwi umuntu xa enikeza ngantoni ngesipho sakhe siyenza kakuhle mosine malibonga lenkosi masivule lo mjike ngoku uzawunyuka ke mama ngentonga yakho xa ufika apha intonga yakho mayingabi nje kakhulu imizuzu uthi xaba Bonke bathandekayo ndibulisa ootata ndibulisa oomama ngegama lenkosi enguYesu Kristu ndingumntu oligwala ngoku abantu abaninzi ndingayazi befunwa nobusa ndisabazi nomazi ngoku bakavele mncinci umzukulwane kum ndithenge inantsimbi ngoku bendingayazi bakanti babini iyaba yi-50 kum ubusibeni but bendingayazi mnaloo ndiyabulela kakhulu ndibulela naloo nto nibuyile entabeni nibuye nisathi uYesu mhle bakunzima entabeni kakhulu into besingazazi zimpilo ezenzeka pha kodwa bendithini ndingumamisaliwe bathandekayo sesibadanthanda kakhulu Yesu ayisoyiki ndiqelibala ndiqelibala namhlanje abantu abangaka bafuke kodwa uyakwa kulela abantu basakuya abantwana futhi abantwana bami ugogo welabandla akumfundisa komuntu endizawungabuye ngiyaqawela iyezi yakhe ngegama lenkosi engiyesa amen Lusingaye ndibulise naye wonke umuntu olapha ngegama likaYesu Kristu inkosi yethu ndinganilalukhalaka lo ume apha ngumama ka-Andiswa Noxa umamkhebezi suka phaa eLady Friend ntombazana ndazothathisela khona apha kule ndawo ndingayaziyo nditheze ndiyazi ndayaza ngo-Andiswa ndingazuba mthenge mphathihlelo ndifuna uthetha nabantwana busa mntanam ndifuna ukuthi ngoku ungene kwisiteji esesobukhwenkwe usijambile ungene kwisiteji sobudoda ukupheka mosiphatho kwenu ungumntana ungathi ngoku uyindoda uthi awuzupheka uthi hayi mama notata andizupheka lathi ubuyenza ngokuya elirayithi uyenze elirongo ubuyenza ungayenzi asuba xa uyindoda mntanam uzaba ngutata walami uthi hayi tata hayi mama asozuwenze loo nto ngoku utshintshe ngaphezu koba ubungubusa lo wam ndimaziyo ungumzukulwana wam ke wokuqala ke lo bakhona ke abanye abasemva kwakhe uze ungatshintshi awuzuba yindoda yalamsi uyaba yindoda kowakho umsi yes
Ngiyaxolisa nxa ngithetha amagama arongo. Ube ngumntana katata nomama. Nansi ipresent endiphatheleyo. Ufefe mntana ngicela uxolo. Sendilibele uba ningene noyithulo Busa. Kodwa before ndihambe khona into endizayishiya. Yes. Tata ukhwenyana nentombi yam. Nakanjani mntana? Ndiza kukufonela xa ndizawuhamba. Ndithi ndishiye into ethile. Ndusukunicalula nina ndikhule ekhaya singacalucalulwa. Silingane ikhunto zayo esibuhlungu siza. Ndiye ndiyakhohlwa. Inkosi emphathele. Ebeza kutakataka apha abe mncinci bemdala. Amen. Kodwa ke sikhona singoma. Singoma kuhle. Apha ke mfene. Thanda ingwenya. Kasi nomagama wethu uzobonwa. Hey, hayi uLufefe, hayi uBusa. Asixake khabese akakutanga umule. Wesiqhele. Bathi sixakwe ngabantu. Kuba abantwana baxakile. Andizothetha kakhulu. Apha Busa uyayivalela nakulikuta lapha nawe Lufefe uyokuyivalela ungathengi nisi lizabheka esikolweni andithi andizoya esikolweni andizobheka esikolweni ngiyayivalela nisebenze nithenge ikawusi newashington uba nibatsha nitshintshe kasive nto imbi kodwa nithi khatha ke niwele lamkeni nam ndithi mandizibuyisele Nokudala abatsha ngathi ndiyazibuyisela egameni lenkosi yethu. Ndingungafuni wena umncinci egameni lenkosi Yesu. Kulelu Yesu obagcinileyo abantwana ehlathini babuya nabo egameni lenkosi Yesu. Ndiyabonga ke kwizinto zonke kuthiwa ke ngamadoda baqalisa isiteji. Then uThixo uPhile sofike emntwini amike egameni lenkosi Yesu. Naka lihlale nalo Yesu. Isicelo nokumbulelo. Intanga yam apha ngunoZulu. Hayibo. Ndikhulisile tatumaya. Nesigqiba sakho nabahlali nabantu abasuka kude egameni lenkosi Yesu. Ndilapha ke bantakwethu kubhuti samkelo ngoba
abazali babantwana bayifihlile. Ndime apha ke ngomakhulu kaBabalo umam noLathi. Uthi Lufefe nawe busa enathi angamnibhobho apha ananto nayo ndimenjongo dabawo kaLufefe nobusa bantwana babantakwethu kugqityiwe kuthethiwe nani akho nto endizabe ndiyithethele into nayo qha umntana zayothenga i-sunlight endlini ngale 40 rand yam niyambona lo tata ungakanani ukuba niyigcinile imithetho kaThixo nayigcina imithetho yakhe ukuthetha kodata nayigcina imithetho yakhe nawukhula nani nibe ngapha uThixo sanigcine kweli inkosi mandikuyise kodata komama ilise igama kaYesu Kristu molweni. Mna ndilapha ndingumakazi kaBabalo yenzwe bethuna andinanto nayo mama ndifuna ukuthi wena Lufefe uzawufumana 50 rand nawe bhuti ufumane 50 rand. Tatomkhulu ndilapha ndikhe ndabona kunyaka ongaphokopheleleyo kufika oonyana ekhaya xa bephethe izinto bathi abafuna ubhalwa. Silapha tatamkhulu nanku umcimbi ovela kwaPiltoni andiwazi ke noba ndizawugalela okanye ndiwusapha encwadi wena. Alright enkosi. Bekutheni sesibelapha Sathane udanile uThixo uvumile usayindoda halala Sathane udanile uvumile usayindoda halala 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 ndibulisa mama ndibulisa abantu abatsha nabantwana abancikane ngegama lomfelo wam onguYesu Kristu. Amen. Ngumama ungaki lo umilela uthethayo ndikunye nezihlobo zam sizihlobo zikamama kaBusa sisuka eMjazane khona usuka eBhayi kodwa ke sizihlobo zikamama Mahlelehlele. Nje ke ngokuphaya siyalungisa okutyiwayo cha sigoma masingadlulwa le nqweli ngasidluli in fact ke phambi singabokuqala ukuzofika apha. Amen. Siyabulela ke uba abantwana bebuyile bephilile bebahle nibahle abantwana bami yeVabusa nibahle siyambulela ubawo obagcinileyo. Amen. Andiyazi ndizawubeka nje apha evasikomini and then ke ngoku sibhalise phaya ii-gifts zethu otherwise siyabulela ke ngabantwana ababuyileyo. Enkosi. Mandibulise nami kubefundisi ndibulise kumamfundisi ndibulise kubantu bonke abasemgidini ngegama ehlele Nkosi yami uYesu Kristu. Amen. Mna ke ndingumamzangwe uMachayo Hlongu Janana
uzongosi kuzela amazango kwentana amen. Umna ndithunywe ngumuntu ose-England phesheya kwelwandle sesiqosiwe wathi umfundisi uPeter nomama Peter mandithi kuwini kubusa bayavuyisana kwakunye nani that umntana ephumile yanga uThixo angakugcina together with noLufefe egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. JDH 021 EC JDH 021 EC yacelwa uthi imoto pha ngaphandle egameni enkosi maMusa kuwe director kusebefundisi ibulise kwatata ibulise komama ibulise wonke umuntu lapha ngesigaba lenkosi. Amen. Bulise singayi ebrolo ndizele yapha otata bathethile noLufefe lawo Musa kodwa ke nami ndithi mandiche kodwa ke bali erongo director leyo bamkhala abantu bakhulu ebelikwala kodwa ke nina nokuthethi ngonya so ukwenza so kodwa ke eyona ndizayithetha yilela bomama nobotata apha kwabana intoba ngathelelo zikaThixo bazalwane kwenzela intoba kwincwadi yemisebenzo ndiceba uchapter 19 verse 21 ithi zinintsi ingcinga enhlizweni yomuntu kodwa icebo lokumva likaYehova kuphela. Amen. Nkosi kakhulu tata sesawubhala la John angiza ngaphambili enkathi mandibulisa befundisi bonke, ndibulisa otata, ndibulisa omama, ndibulise abantu abatsha, ndibulisa wonke umuntu okhoyo apha entendeni bethuna ngegama lenkosi Yesu. Ndiyayiqonda into yoba izawuthi ingathetheki le nto ndibawula uyithetha kula mabhuku. Into ethi kunento eye ithethwe ngabantu umhlambi silwe ngenxa yokuba we want to seem too spiritual. Athi umzali kayengxolisa umntwana athi uThixo oqala wakho ngenamndim. Silwe ke ngokulonto thina kuba sicinga into yokuba kucinizelwa uThixo. And biblically ke as understand ukuba iBhayibhile ithe beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe. So ithandwa nguThixo lento into yokuba umntana enze kakuhle emzalini konele uThixo. Ungenzi kakuhle kuThixo ungonele umzali because intsikelelo yakho ilele ekwenzeni kakuhle emzalini uyoliseke uThixo. Ni nesibonelo esihle. Sibonelo senu asikho kude silapha endlini. Jonge kutata yini. Yandif usenjo jonge ku yandif
ikujonge kumbuko ndiyakuxelela ndoda you won't go wrong. Ndisitsho nje unkosikazi Lonke makazomapha ndangekatshati nabanye ababe bethethe onoxolo apha abantu abatsha apha kwela bandla mancesha ndikubonanga ugrade sasingabantu abatsha and kubantu abatsha ke enkonzweni kune-characters nezimilo ngezimilo. Mna ndisesi similo nangoku ndiyacela befundisi banithandazise bethuna ndiyayicela imithandazo kakhulu mna nibe ngathi niyazila ndiyazibona nendaba apha ninyuka indaba ngegama lam. Isizathu sesokuba mna xa ungathi undiqhela kakubi utata wakho akafani nam. Umntu angachopha apha emagxeni apha kuye but isimilo sobuKrestu sihlala simile kuye. Akasosibonelo kuwe wedwa usisibonelo nakuthi umbuko. Ndingumfundisi uthi mfundisi kum lo mntwana but still umbuko challenges my life. Yile nto ndithi ke ungazingeli kude, ungazingeli abantu abathetha ngelwimi nabathini, uzingele uyihlo. Xa uzingele uyihlo you'll be all right, my son. Thank you so much. Okay, thank you so much. Mfundisi xa izakuthetha yaqonda yasabawa yacaba akazukwazi uthetha kokozikozo kangathethi nkosikazi ne khabela becanga kwakhe wanamthetha makabe lapha bethuna Jesus sabawa. Alright, sizawunikela ke ngoku kubazali kodwa kuba ukhona ubani othi Ngoba kuthiwe abazali bomntwana ngabathetha bendicela uzobandlalela ngale malaneni ndisithi abafana bam ndithembisepha njengabantu abasuka kwelinye ngale mali engange-300 kuba abazali bomntana masibulele Mbuyisa uqala kwakum uyakuma kwabafana ya lento yenziwe nguwe ke yathanda ubuzeka apha elalini abantu bagila baphithizela ingqondo zabantu kodwa hayi siyazi lento yaphazama lo mfo thendi le nto beyazi nje le nto yena ujike phi ngoku bazophambana abantwana naba yiminyaka ndelukayo ngapha kwe-30 years andikaphambani nangoku nam ndiyafana nabanye abantu amanamali njengabanye abantu ndiyalamba njengabanye abantu ewe ndithi ke enkosi Maya ngokusilondoloza kakuhle kangaka ndibulela ke nokuba abantwana sibabole kuwe ngumntana babe kanti bahambe bazofika nakwesi stage namhlanje. Thethwa ngani namhlanje? Hayi kakubi madoda. Busa Lufefe. Sasa sobile thina fundi. Wonke pha eBhayi. Ya. La nto buyenza. Awuyondoda kum. Usaza zivasa izitya nangoku. Usaza upheka uba nditshayela uzawutshayela. Kokoko. Busa. Awuzungigolozela kwethi intsando kushamela. Ndithi Busa. Susa la nto kwa. Uthi hayi mna ndingumuntu ongutata. Kabe ngumntu ongutata kuthi. Uyaba ngumuntu ongutata mhlambe xa singekho. Phelile kuphele ngathi. Kabe ndithi ba ndiyambulela umjali. Ngambulela umdali ngencaba zakhe ukuba
abathatha abantwana bazithandela abantu kolu abanyanzeliswanga nizithandela amadoda kolu awushothi uba ulukana nizithandela ngoko ke umdala ube nathi ke ukuya kwabo ehlathini bade babuya bephilile baye bephilile babuye bephilile bahle naba nangoku ke basaphilile masimbulele ke umdali ngani asilondoleze nathi alondoloze nani alondoleze nalamaxhego asekhaya wonke umuntu elapha benenceba egameni lenkosi Yesu Kristu amen amen Amen. Andibulise kodwa kulifundisa okho phakathi kwethu mambefundisi otata abakhulu wakho phakathi kwethu omama abantu bokuhlala abantwana umuntu okhoyo egameni lenkosi Kristu amen amen andizithela kakhulu ndizawunikezela kulo mama ulapha ecaleni kwethu thina apha sobathathu asiphethanga nto ibonakalayo kodwa eyona nto ndiyabona uba namhlanje ndithengela kwabantwana babanjani abazali abenze yonke loo nto inye into mna endizayibulela kakhulu utata obehlala nabo abantwana bayizantsi ndiyambulela kakhulu wenze into enkulu yenakwenziwa ndim belapha nje bebengutata wakhe behlala naye bayizantsi sendimzamela nakwezinye indawo sendimzamela nakwezinye indawo uba unomntu ofuna ukwenza indoda ofuna ukwenza indoda ukhona umntu ohlala nabantu bayizantsi abagcini abuye nabo benje berayithi mosele ibread ayinabasho bathi barayithi kuyo yonke loo nto le siyabulela madoda siyabulela kuni sibulela imbeko yenu sibulela ukuthi kulotata xa isithi ithini niyenze loo nto leyo niqale kakuhle phaa ndicela ukuthi ke ningaqali kakuhle niqale kakuhle le nto seyiqalile ngambeni ngolo hlobo kamandi nabantu abahamba phambi kwenu ekufuneka nijonge kuyo siyavana ne amen anikezele ke mama wabo I thought I couldn't my voice, otherwise if ndingatshangilizwa benzothetha and ke okokuqala ke tatomncinci nditshela lilizwi in my life and likokokuqala ukuba sobusa ndivule kakhulu engekho lula kuqala kuba kaloku andiyazi nale nto abantwana baya kuyo and andiyazi ukuba bahlala njani phayana bendibe nditsho kubo ndithi bona babelele bayababona mna andibaboni ibe ndivaya ukuvelento ukuthi bangasajonga xa uzama ubuza ukuba abantwana nguye uthixo ke aba bazawundiva ke bazawundiva athi okokwam kubuye uthixo kakhulu andibathela ke entla ngoba oqala umsebenzi wakhe xa uqala umsebenzi uyawufeza akawuyekeli ubusa noLufefe ndinamawele ke apha ubusa noLufefe uthixo ke uyayenza into ngendlela yakhe and akunika amandla okuba uwathwale usithwalisile uthixo ndabantu abanamawele and ngabantwana endibathanda bobabini andithi ayiyenze but uthixo bancedile abantwana bam seyingahanga bagcina bendingalali ke mna ke tatomncinci inoba ke ndizoqala ulala namhlanje ubuthongo bendingabazi kakhulu ndinee-nightmares ndicinga kodwa uthixo ndibethembile abantwana bam uba bazawubuya bephila ngoba zininzi izinto nam bendingomnye wabanye belekile umamela iredio nojonga kwiWhatsApp zemsebenzini ezibauta ii-incidents zabantwana iindebe zam bendizibhalile kakhulu nomntu ozamayo
bendizifaka. So ndiyabulela kakhulu abantwana bam, ngabantwana abalula kakhulu kuqala esimile seyingane ingayilahli. Tatomkhulu wenu ke nibe nexesha elihle kakhulu tatomkhulu bengichayana ezamfundisa utatomkhulu ebezenza. Nina ninentlantla, abanye abanayo le ntlantla yoba nifumane uwane utata wenu utatomkhulu. So seyingane nangazilahli Busa Fefe nikhumbule utatomkhulu ebesihlapha enolenze ale kuni emane banamadinga etyalini ifuna ukwenza sure into yoba niyazana noyesu xa niphayana. So siyabulela kakhulu, ndibulela utasem obelikhangatha labantwana. Utasem ke ngumyeni wam omncinci ozemva kotata kaBusa. Uwenze kakhulu kalula kakhulu umsebenzi wabantwana bethu kakhulu. And ke ungumntu opholileyo ndimjonge ndiqonda utasemthene lapha engekho sebakhwetheni. Ndiqonde hayi kodwa andivi kamandi. Tata ndayixela uba lo mntu uyeya le nto yenzayo ndimjongile ndiyambona. Kwalula ndiyabulela kakhulu, ndibulela utata one-direction, utata one-order, utata ongayilahlanga into anayo ebudaleni kanje. Utata umile akagungqi. Utata papa uyashumayela futhi. Uyashumayela, ushumayela apha konyana bakhe. Ushumayela apha kuthi. Akanaxesha litheni apho athi hayi. Uyabaxelela. So ongayithathi into uyazithandela. Siyabulela Mbuyisa, uThixo ngasigcinela wena. Sisezaba neminye imisebenzi emumila kunje. Siyathandaza uThixo abe nisekhona kancinci. Ndiyabulela kakhulu kulo nonke bazalwane. Usabulela kodwa ndiyabulela because Weza ama